Pernah kebayang nggak laut ngeluarin suara yang lebih keras dari paus? Tahun 1997, ilmuwan merekam suara aneh dari Samudra Pasifik. Suaranya keras banget, bahkan lebih kuat dari suara paus biru. Suara ini dinamain The Bloop. Yang bikin merinding, suaranya terdengar ribuan kilometer jauhnya. Awalnya, ilmuwan bingung. Nggak ada hewan laut yang segede itu. Ada yang mikir ini monster laut. Ada juga yang curiga makhluk purba. Belakangan, NASA bilang kemungkinan besar itu suara laut raksasa yang retak. Tapi, nggak semua ilmuwan sepakat. Karena sampai sekarang, nggak ada bukti visual yang benar-benar memastikan asal suara itu.